始めましょう。皆様こんばんは。こんばんは。本日もインスタライブよろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。はい。今日もイギリスからベンさんをお迎えしました。イエーイ。こんにちは、皆様。はい。ベンさんは、イギリスの方で、教員をされて、小学校の教員をされていますので、最初のきっかけとしては、日本の教育とイギリスの教育がどう違うのか聞いてみようっていうようなところから始まっていきました。はい。で、皆様からいろいろ質問をいただいたりなんかしながら、進めてきたんですけれども、なんで今日はこうなったんだっけな。今日は子どもたちの学ぶ権利について話そうっていうことになっています。はい、なんでそうなったんだっけ？どうしてここに行き着いたんだっけな ?We don't remember why we came to... Why are we talking about rights today? Yeah, talking about rights. ああ、そうか。忘れましたね。忘れましたね。I forgot about that. Oh, shit. Sorry. ごめん。宿題しませんでした。私。ごめんなさい。正直。That's okay. We can just discuss, you know. あ、でも分かった。Maybe something about, maybe in Japan, rights are not so talked about. Oh, yes. 日本ではあんまり。Someone's question that was, yeah. 日本ではあんまり権 Someone 利。 says, yeah, how do you teach children's rights? Their rights at schools, while responsibility are talked about more in Japan than the rights. So that's how we got here today. Well, I think usually in like high school or maybe the end of primary school, when children are becoming a bit more self-aware and a bit more understanding of rules and structure, I think then like we have a PSHE, shitemasu? Do you know PSHE? No. It's a gakko no topic. It's like personal social PSHE, personal social health education. So that's like government, society, law, politics, maybe. So I think maybe when they're old enough to have an idea of those things, we talk about rights and freedom, you know. Did you say like high school, junior high, high school? So maybe 11 歳 like 11, secondary 11 school. Yeah, like end of primary. Oh yeah, because we don't have junior high. Yeah, we just go into primary and then secondary. Yeah. まずどうして今日この話をする、子どもの学ぶ権利の話になったかを先にじゃあ言うね。でその後たけし君お願いします。はい、皆さんからいただいたコメントご質問の中に、その日本では子どもの義務について語られることは多いけれども、あんまり権利について語られないと思いますが、イギリスでは権利についてはどういうふうに教育していますかっていうご質問をいただいて、今日は子どもの学ぶ権利について話していきます。はい。で、イギリスではその教育現場で、大体小学校が終わる頃、最初の小学校は5年間あって、で、その後、セカンダリースクールっていうところに移動するんですけれども、11歳で移動するのかな。大体そのぐらいの年っていうのは、そのルールだったりとか、あと社会の構造だったりっていうのをだんだんこう分かり始める頃で、その時期に個人とは何なんだろうかとか、権利とは何なんだろうかっていうことを学び始めるそうです。その時に PSHE っていう、is it organization or is it program? It's just a topic, so it's like a gakko topic, like, yeah. 科目の一つで PSHE っていうのがあって、P はパーソナル、S がソーシャル、
社会のことですね。あと H が health、健康について。で、E が education、あと、そうね、教育に関して。っていうことをこう学ぶ。まあ割とすごい広いですね。これパーソナルから、社会に関する、健康に関すること、教育に関すること、っていうことを学ぶ科目があるそうです。そうか、so children's rights are not really talks about on kind of a elementary level yet. Maybe like older elementary, but like I haven't talked about rights with children when I was teaching, you know. It's just a very kind of it can be a bit complicated for them, I think, when they're very young. So Is it too, you mean too difficult? Probably, because I just tell them what to do, really. I say, you can do, this is okay, this is not okay, this is okay, this is not okay. Yeah, so I'm curious, what are the examples of okay and not okay things? Oh, right, yeah, so, 例えば, like, so especially now is like no pushing or touching or anything like unnecessary physical contact, no shouting. Definitely no shouting. And then like maybe like asking questions is okay. Sharing is okay. Definitely excluding others is not okay. So that's something we talk about very early on, is just the idea to not exclude anyone, whether they're a boy, girl, if they look different, sound different, anything at all. We like to just share and be inclusive. Yeah. そう、今、さやかちゃんが聞いてくれたのが、じゃあ、その小学校の、ね、低学年だったりとか、あと幼稚園の後半で権利は教えないんですかっていう質問をしたときに、ベンさんが答えたのは、これはやっていいことと、これはやってはいけないことっていうのは教えるそうで、で、そこで僕が聞いたのが、じゃあそれって具体的にどんなことですかって言ったときに、例えばやってはいけないことの OK の部分には、例えばこう、必要のない接触だったりとか、あと多分、まあ、攻撃的な接触かな。押したりとか、言葉なしのことを押したりとか、そう。あと、叫ぶことだったりとかもダメだし、あと、見た目で判断して排除したりとか、あと男だから女だから排除するっていうことは、そう、仲間外れはしない。で、やっていいことっていうのは、例えばこう、質問することだったりとか、あと、共有すること。何かこう思い立ったアイデアがあったりとか、何か作ったらそれを例えばお友達とこう見せ合ったりとか、できたものを共有するっていうことは OK、っていう話が今出ました。Asking questions, I think maybe it's not so encouraged in Japan. I don't know now, but as I grew up. どうだろう、さやちゃん。今の、たけし君が言ったのは、その私たちが学校に、幼稚園とか学校にいた頃は、その質問をしていいよってことはあんまりこう先生たちからやっていいよって言われなかった気がするってことだよね。そうだね。なんか結構そうだね、先生たちがわーっと全部伝えてから何か質問ありますかみたいな最後の、なんていうの、最後に付け加えるシーンはよくあるよね。そうだね。だけどなんかみんなの方から意見があるかとか、これについてどう思うとか、これについてどうしたいとか、そういう種類の質問は確かに私も聞かれたことないかもな。なんか最後まで先生の話を聞く大切さみたいな方が、そう、黙って、そう。黙って話を聞くときは黙って聞きましょうみたいな。まあ話してる人を尊重するっていう意味では大事なことなんだけど、割って入らないとか、まあそれはその空気を読む系の文化にはとても必要なことだと思うんだけども、We were just saying that we were not
me and Takeshi anyways don't really remember being encouraged to ask questions when we were at school. So it's more common for the teachers to keep talking till the end, and then he would say, do you have any questions in the end, just to reassure that everybody gets it. But other than that, there wasn't really a question like, do you have any opinions about that, or how do you feel about it, or how should we make this happen? You know, that kind of involvement weren't really happening. Well, we when we study teaching, we use different strategies and techniques, and one of them, which is really good, is called talk partners. And talk partners is when you're all on the carpet and you're talking about a subject, history or something, and it will, you know, at the beginning of the lesson, you want to get everyone's brain working and get everyone thinking about the subject or something. So if I'm talking to them about Japan or something, for example, like we're going to look at Japan geography, and I want them to start thinking about Japanese things, So I would say, talk to your friend next to you for 2 minutes about Japan, just anything about Japan. Like, what do you know? What do you want to know? What do you think you know about Japan? So you just let them talk for 2 minutes about Japan, what they think, like that. So that's really useful. Wow. That already makes a huge difference, I think. なるほどね。たけし君、お願いします。はい。ちゃん、こんばんは。今一つベンさんが紹介してくれた戦略として学校で使っていたことはトークパートナーズっていうやり方なんですけれども、それっていうのは例えばこう何かテーマをこう、先生が投げかけたときに、子どもたちみんな床に座って、でそのテーマについて話す機会を与えてあげる。例えばこう、じゃあ今日は日本についてちょっと学びましょうって言ったときに、まず日本に関することだったり、日本で思いつくものっていうのを子どもたちに想像してもらって、そしたらじゃあそれについて隣にいるお友達とペアになって2分間だけ話してみましょうっていう時間を持つそうです。So it's really, I think, inspiring, like, you know, for each child to, instead of, you know, teacher starting to share what he or she knows about subject matter, I think it's starting from them thinking about certain things. Yeah, that's right. You want to get everyone's ideas going and I think really just get people interested in what the lesson is, you know, like, because a lot of people, you know, when it's just one way, it's just teacher, student, and it's one way, it's kind of like, you know, like old, you know, style, really. Yeah. Conventional. Traditional, yeah. A little bit. So it can, and then like for older children, you know, when you're doing work, you can show each other your work and say, this is what I've done. What do you think? Oh, well, I think this, and that's called a peer-on-peer assessment as well. So I guess it's just like new ways of teaching. You know. When you say new, how new is it? You don't have to say exact number, but it's like, did you grow up like that? Sorry. No, not really. Okay, that's interesting. Yeah, maybe a little bit, because I think because in like the 1900s, like from then till I don't know, for like 100 years, that was just one-way traffic. It was teacher and student, just one way, and that's it. And I think maybe in the last, maybe like late 90s or something, this is called oh, sorry, my phone keeps going. It's called a Kagan strategy. So this person is like a professor,
he's called Kagan. He's like an American professor that we studied when we were doing teacher training, and he came up with these ideas of like, how can we make students more in control of their own learning rather than just telling them like, right here, look, facts, this, learn. Because, you know, like students were not inspired or engaged. So it was like, maybe we can help, maybe students can teach each other and we can just step back a little bit. So. Okay. 僕の質問からこれ始まったんで、どういう質問したって、まあ、OK、その、sorry. So Kagan is the person. So Kagan is like 大学の先生ね。Like he came up with the idea, right? So I don't know. Maybe if you start there, I don't know. I feel so sorry for you having to translate. No, it's okay. Now I got it. So そのトークパートナーっていうやり方っていうことに関して僕がコメントをしたんですけれども、なんかまず最初に先生が知ってることを全部伝えるっていうやり方じゃなくて、むしろ子どもたちの中からこうアイデアを出したりとか、何か考えさせるやり方っていうのはすごくやっぱ子どもにとって刺激になるし、なんか自ら出てくるのがいいですねっていうことを話したら、その教えのスタイル、教えるやり方っていうのが、1900年の初めのぐらいからだいたい100年ぐらいまで、90年後半ぐらいまでっていうのはやっぱりイギリスも、多分きっと日本もそうだし、一方通行だったんですって。つまり教師っていうのが知識のある人で、その知識のある人が知識のないと言われる子供だったりとか生徒に対して一方的に知識を流し込んでいく。なんだけど90年代後半になって、ベンさんが多分勉強してた頃だったりするのかな、教育を。その頃にアメリカの大学教授のケイガンっていう人が、彼の戦略、やり方っていうのを紹介したみたいで、そのやり方っていうのが、いかにこの生徒っていうのが自分が学んでいくプロセスっていうのを自分のものにできるようになっていくか。つまり、先生から知識をただもらってそれを覚えるっていうんじゃなくて、自分自身でどう学んでいくかっていうところにフォーカスが当たった、焦点が当たったっていう、そこに大きな多分変換がありましたね。なので、例えばこう、少しこう、もうちょっと、なんだろう、ティーネイジャーとかになってきたら、自分がなんか作り上げたものを、友達とかに見せて、僕がこれを作り上げたんだけど、これについてどう思うっていうふうにして、こう、学生同士でね。そう、学生同士ね。ピアオンペアアセスメントっていうんだけど、学生同士で自分たちで意見を言い合って、それぞれの課題だったりとか、問題解決したものに対して意見を言っていくっていう場もあるそうです。So, going back to our topic today, I think that itself is the beginning of the students' rights, I think, because you're already respecting their roles, their responsibility to be a big part of the class, and you don't only learn from the teacher, but also you have right to talk to your friends, right to share what you think, right to share what they think, and unless there's a sense of rights, that kind of way of teaching wouldn't work. It doesn't always work. Sometimes it can be a disaster. It can be like, you know, pretty bad. Like even, you know, because I teach like 4, 5, 6-year-old children, like, you know, it's like, right, okay, everybody, like 10 seconds, everyone talk to your partner, and then it's like, he's not talking to me, you know. I don't want to talk to him, and I'm like, look, you have to
come up with a way of working with people that you don't like or something, or you don't play with. You have to respect each other and work together. You just have to do it. But they only understand that from the experience, right? I think that's the whole point of doing that exercise even, right? So that becomes their norm. Yeah, The whole point? Yeah. So early on, it can be really difficult to get children to work with people they don't like or they don't know. Or who you play with is, you know, that's a big deal. Like when it's playtime, like, do you play with the boys? Do you play with the girls? Do you play by yourself? So when it comes to this Kagan strategy of working together, you might be free to choose. Sometimes a teacher might say, choose 2 people. I want you to make a group of 3. So choose 2 people that you want to work with. But sometimes that can be, you know, a lot of pressure. To, who can I get with? Who, you know, who will listen to me? You know, so. But it's interesting, and it can really work. And I think for rights, I think you're right. It's them understanding their rights and other people's rights. So yeah, I think it can work that way. It is to respect their choices, I guess. You know. I mean, for me, to see children as individual rather than something. I mean, you know, there is kind of respect towards, or to see children as an individual rather than something less than individual. I don't know how to put into the words. So then, you know, they're learning, but adults don't see them, you know, someone less, or I don't know how to put into the words, but. Yeah, I understand. Yeah, I know what you mean. It's just a good opportunity to learn that we have to work together, and it's better to work together than work by yourself sometimes. So I think we need to translate. Oh, sorry. Yeah. That's okay. Learning from last week. ちょっとたけし、can you help me? ごめんなさいね、ずっと通訳がなかったけれども、その4歳とか5歳からその子どもたちがお互いに質問をしたりとか、お互いに意見を言い合う時間みたいなのを作ってるみたいなんだけど、それはいいねって私たちが言ったけれど、いつもうまくいくわけじゃないよっていう話もあったんだよね。で、っていうのはなんでうまくいかないかっていうと、なんか私にちゃんとお話ししてくれないって泣き出す子がいたりとか、なんかこのことはやりたくないっていう子がいたりとか、やっぱりそういう問題が起きるから、いつもうまくいかないんだっていう話をベンが自分の体験からしてくれたんだけど、でも私がそれで思ったのは、だからやる、そのうまくいかないから繰り返しの中ですごく習慣化していって、そのなんていうのかな、ぶつかり合いの中で子どもたちがお互いの意見を聞いたりとか言ったりとかすることを習慣化してってるんじゃないのかなって言ったとこまで私は覚えてる。あとなんかその中でどうやったら自分とは例えば価値の合わない人だったりとか馬が合わない人と一緒に作業だったりとか共に働かなきゃいけないのかっていうことを多分学んでいくんじゃないかっていうことをベンさんは言ってましたね。話してたね。あと私が言いかけたのはその権利の話を今日してるわけだけど、権利ってなんだろうみたいなのをちょっと言ったんだよね。要するにその選ぶってことができる、子供にも選ぶってことができるっていうのを認めることが権利なんじゃないかみたいなことをちょっと私も言った気がするな。Shall we define what children's rights are? なんていうの？ What do we mean by rights? What do I mean? Would that help? Well, what do you think? You know, there's no right or wrong here, I think. What do you think through your experience of being with children? Well, as adults, we know they have rights, but they don't know they have rights because they're not old enough to understand what that means. It's just a developmental thing. So, you know,
from like I don't know, the early 1900s, children had a right to education. They have like a right to do that. Before that, they had like no rights, and education was private, you know, for people that could afford to go to school. And then school became free. So it became everyone's right to an education. So that's like the first part. And then I guess like the students' like well-being and safety came with it. So obviously as a teacher, you have to what's called safeguard children. So you have to make sure that they are safe in school. So for 6 hours in a day, I am responsible for 30 children. So I'm responsible for their safety. But I think what's difficult for me is like the idea of like their rights, because I think like when you're a child, it's like when you're under 16 or 18, you are a child. That means your mom and dad are in charge. You're not in charge, your mom and dad are in charge, you know? So when you're 18, it's like you have all your rights, you have a right to everything. Whereas when you're younger, your mom and dad are in charge. They sign all the paperwork and decide what you do, what you don't do. So it can kind of, the idea of rights can be a bit confused. What do you think, Takeshi? What do you think? Shall we translate up till now? Oh, sorry. そうね、OK。まあ、子供はまず権利、大人は自分の権利があるっていうことを分かっているけれども、子供は自分に権利があるっていうことが分かってないっていうことを言っていたのが、僕は今のベンさんが話してくれたことの中の結構大きなことで、で、やっぱり子供っていうのはその権利を知らないから、あと例えばね、必要な書類だったりが、その子供の保護者の人がこうサインをしたりだったりとか、何か大人がやってあげちゃう。で、そしたらちょっと僕、今国連が定義をしている子供の権利っていうのがあるんですよ。I'm looking at the United Nations Convention of the Rights of the Child. Yeah. で、これっていうのは教育ももちろんそうだし、あとプライバシーに関して、もそうだし、子供にはそのプライバシーのライツがある、権利がある。それからあと、芸術だったりとか、あと文化だったりとか、遊びに触れられる権利がある。っていうふうにして、いろいろな権利があるんだけど、54条定めています。There are 54 articles, defined by United Nations. What are the rights of the children? So not necessarily, of course, education, but like also the right to play, rights to enjoy leisures and cultures, and also safety. And they should be, free from any abuse, sexual exploitation. これを見ると結構国連がどういうふうにして子どもの権利を捉えているかなっていうのが面白いと思います。見てみると。But I feel like, there is a sense of freedom of choice when we say rights. And when we say duty, it's like obligation. We have to do. And for me, like, I think where is the focus? What's how an individual is perceived in the society. 僕が今言ったのは、権利っていうと、少し自分で選べたりとか、自由な感覚がある。だけど、義務っていうと、何かやらなきゃいけないことだったりとかっていう感じがあって、で、あとそれっていうのは、個々人っていうのが、社会の中でどういうふうに捉えられているのかなっていう
こともあるんじゃないか、その文化っていうのを多分担ってるんじゃないかなっていうことを言いました。I wonder though, how many of us actually feel like we got freedom to learn or rights to learn? I don't remember feeling lucky to be able to learn until much later on in my life. I felt that it is something that you do, you're supposed to do, you know, rather than, wow, I've got all these opportunities and freedoms to learn. Do you know what I mean? I think that's a problem for children. You know, watching my son as well, he definitely doesn't feel that way. So why do I have to study? You know, that's his frustration. Rather than, wow, I'm so lucky to be able to learn kanjis, you know. So I think that's the issue, that children don't feel lucky, or, you know, they're happy with the fact that they can study. And I think that is what we due to what we force them to do, or how we introduce studying or learning to the children. 今私が言ったのは、今権利みたいな話になっているけれど、とりあえず私が子供の頃は学ぶ権利があってよかったって思ったことはない。その学ぶ自由が、今たけし君はその権利について選択の自由だって言ったんだけれども、なんか子供として学べてよかったって思ったことはあまりないかな。なんかやるもの、そういうものって思ってた。大人がやれって言うからやるもの、学校勉強するものって思ってた。で、なんか大学とかになってからこれに出会えてよかったとか、これが勉強できてよかったって思い始めて、今学べることっていうのにすごくありがたみを感じるようになったんだけど、なんかそこがその私たち大人がどういうふうに子どもたちに学ぶっていうこと自体を紹介していくかなんじゃないかなと思って、でそれは私の息子を見てると分かるんだけど、漢字できて嬉しいじゃないんだよね、やっぱりね。漢字またやんなきゃいけないよっていう方向に行く。でも漢字が書けるようになるってことは、彼に読む自由が生まれるってことだし、書く自由が生まれるってことだし、それは表現をする自由が生まれるってことだから、絶対的に喜ばしいことのはずなんだけど、やっぱりそういうふうには感じないじゃない？教育の中で子どもの権利というと、チョイスとかオプションがあること、選択肢があることが大切だと思うと言ってくださっている方もいます。I feel like, you know, it's definitely privilege, and also the developed country sort of, you know, work hard to get to this point, that to provide education to every child. And then same thing, you know, we can say about water, for example, and food. Whereas, you know, in many other countries, perhaps, you know, they are striving to secure safe water. So I think there is this privilege, and then that we forget that privilege, that we, you know, we are not grateful anymore because it's taken for granted. だから、そう、あと僕が今言ったのは、まず先進国だったりとか、もうイギリスも日本もそうだけど、教育のシステムができて、教育が当たり前になっちゃってるから、そこでこうそれにありがたみを持つっていうことが難しいよね。なんていうの、それがもう義務教育になっちゃってるし、それってだからじゃあ大人が子供にどういうふうにして、大人の責任なのかな、どうなんだろう。じゃあ、okay, Ben, do you think it's adult responsibility for children to be spontaneous and also eager to learn rather than thinking that, oh, I have to, or it's kind of it's the responsibility of a teacher to inspire children to learn, because sometimes like you can go, well, they're not listening, they don't want to know, so
You know, like, why should I, like, they don't care about, we're looking at 2D and 3D shapes, and it's like, who cares? Like, whatever. It's not fun. Triangles aren't fun. So it's it's the responsibility of the adult to make it engaging and fun. Yeah, I agree. Because it's not really. So why I like early years is because you can say, let's build a box and let's make a cube. How many sides does it have? How many faces does it have? A triangle needs to be 3 straight sides. Who can build a big triangle, a small triangle? You know, so it's just the responsibility of the teacher to make it fun and engaging. So, yeah, no, I agree. Yeah, I mean, for parents, it's not. But the thing is, once school gets harder, that the reason I don't teach older kids is because when it gets harder, it's more difficult to sell that to children. Like, oh, come on, like, let's talk about angles of a 3D shape, and if we add them together, what is the sum of the interior angle? Come on, like, it's fun. And it's really like, it's not. And it's just a challenge. So it's I mean, Takashi, you've worked with older, so you'll know that, like, when work gets harder, it becomes like, you know, it becomes like less interesting to children when it gets harder. And it's so much harder to get them to try, you know. Yeah. So yeah, like I'm teaching university students right now, and I'm giving them so much responsibility and so much freedom that I'm not okay, teaching, I don't know, like, teaching is the right word, but I'm facilitating the learning rather than trying to teach them something. And yeah, it's you know, every time when I go into the studio, and that's my kind of my task, to really allow myself to not inspire to put, you know, young on people. yeah, exactly, keep inspiring, but then at the same time giving so much space for them to even, like, you know, make a mistake. 訳しましょうか。お願いします。そしたらじゃあ、これっていう子供がね、やる気でもって学んだりとか、自分でやりたいっていうことで学べるようにするのは大人の責任なんですかねっていう話をしたときに、やっぱりベンさんも子供にインスピレーションを与えたりだったりとか、やる気にさせるのは先生たちの責任感だと思っています。で、あと、例えばこう、何かサイコロみたいな、あれなんて言うんだっけ形。キューブ？キューブは、でも日本語で何て言うんだ？立方体？あ、そう、立方体を作るときに、例えばこう、立方体を作るときに、面が何面あるのかなとか、あと三角形を作るときに小さい三角形をどういうふうに作ればいいんだろうっていうふうにして、ちっちゃい子たちだったりすると、もうちょっとその、導き方が割とやりやすいんだけど、でも難しいのはだんだんこう、ティーネイジャーになってきたりとかすると、ね、数学とか、やっぱなかなか難しいよね。やる気だったりとか、子供たちが学びたいっていう、その根本にある、やりたいっていう気持ちっていうのを、楽しくこう学ぶっていうのは、でもそれもね、イタリアの千人模試のワークショップを受けたときに、千人模試の2人が言ってた、ちょっとごめん、今話それちゃったんだけど、例えばその、幼児教育だったりとか、千人模試がやってるような内容っていうのは、やっぱり小学校低学年まではすごく受けるし、割とそういうことが行われてるんだって、イタリアでも。だけど、やっぱティーネイジャーになっちゃうと、すごく難しくなるっていうのは、言ってました。で、僕も大学教師として、今、この教義だ、教えるときに、
やっぱり学生に教え込むっていうよりかは、どちらかっていうと学生たちにその場所だったり空間を与えることで、自分たちで考えたりだったりとか、あと、インスピレーションをいかに与えられるかっていうことをすごく重要に僕も教えてますっていうことも伝えました。Yeah, I guess when I'm teaching university students as well, I think what I'm trying to do the most is to show them how exciting and interesting learning is. You know, showing them, yeah, to be honest, I don't feel like I'm teaching them my expertise. I feel like I'm way before that, and then trying to teach them, hey, studying and learning is exciting, and then I really feel like I have to start from there, and then let them talk about their opinions, allow them to speak their minds, and then it's eye-opening for them. And then they're like, wow, can I do that? Can I say how I feel? Really? That's the reaction I get from my Japanese students. There, I feel like they don't understand that they have rights to learn, rights to be there. Do you know what I mean? So I think there's a big sense of freedom and choice and rights are missing in Japanese education by the time they get to the university level already. ちょっとごめんなさい。私も大学生を教えているんだけれども、なんか私の専門分野を教える以前に、私が一番頑張ってることは、学ぶって面白いでしょ？学ぶってこんなに楽しいんだよっていうことを一生懸命学生たちに伝えるっていうのを一番頑張ってる気がする。それをやらないことには、芸術の話が始まらないっていう感じをもう16年間ぐらいずっと教えてるけれども、ずっと感じてる。っていうのは、じゃあディスカッションしましょうって言っても絶対に起こらない。なぜかというと、基本的な態度として、私の考えなんて言っていいのとか、私が何を思ってるってどういうことっていうところから必ず始まる。春学期も秋学期も。で、15週間かけてやっと学生たちが楽しそうに話すようになる。だから、やっぱりそこには学ぶ権利、学ぶ自由、学ぶ選択肢みたいなのが、日本の大学生、私が出会ってきた日本の大学生は感じていないんじゃないかなっていうのを、とても深刻にそれってなんかこう、科目動向よりかは、どう一個人として学ぶかとか、何を学びたいかとか、こういうふうにして学びたいかっていう、もうちょっと根っこの部分をさやちゃんが教えてるんだね。っていうか、そうあるべきだよね。教えてるって、もうそこからやんないと話にならないというか、それこそほら、一方通行で教えられる分野じゃないじゃん、私たちが教えてることってさ。だそうなってくると、結構、ベンがその4歳、5歳のことやってることを、それこそちゃんとやらないと、話が前に進まないんだよ。I think, yeah, this is one of the Japan's perhaps, educational task to really encourage each child to have their own opinion, and also it's listened to and then respected, because children are really afraid to share, because it's not encouraged, and then they don't think there is value in it. They don't even know that they are allowed to say what they think. That is taking away their rights to learn, I think. I think I remember maybe the end of primary school when we were a bit old enough to talk about rights and opinions, and I think what
we are taught is that you can have an opinion, which is great, but if you can say why something is like, I think Shakespeare, Twelfth Night is boring because da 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 da. So what's not good is saying, I think Twelfth Night is boring. That's like, it's like not good enough. If you can kind of justify and compare it to something, you know, it's boring compared to something, you know, that's probably better, isn't it? You know, that's like a better way of... Because there is reason. Yeah. That's right. So, そう、じゃあ今言ったことは、僕が思うに日本の、教育の課題の一つとして、もっとその子どもの考えを引き出すことだったりとか、それをこう、先生もそうだし、大人も聞いてあげることだったりとか、それに対してリスペクトすることだったりっていうのがもっともっと習慣化して必要になってくるんじゃないかっていうことで、ベンさんがそこに付け加えてくれたのが、でも意見を言うこともすごく大事なんだけど、そこでもっと大事なのが、じゃあなんでその意見を言っているのか。例えばこうシェイクスピアのジュニアっていうのがつまらないとか。でそれだけだと終わっちゃうんだけど、じゃあなんでつまらないかっていうと、例えば他のシェイクスピアの作品と比べて、これはもうちょっとここが足りなかったりとかっていう理由を付け加えることで、さらにその、意見にこう深みが出てくるというか、考えに深みが出てくる。っていうこともまあね、それも導いていってあげないとダメなんてことだよね。大学で留学して意見や考えが浮かんですら来ないことに自分で驚きました。はい、僕もその経験あります。Me too. 周りのヨーロッパ人の同級生たちは意見も質問もたくさんあった。そうね。Minami said she was surprised at how much she didn't have when she was studying abroad, that in terms of opinions and thoughts in comparison to the other European peers. あと学びたいと思うこと、やりたいことをするってことは素晴らしいことのはずなのに、それがいつの間にかやらなきゃいけないこと、と感じるものに変わってしまうのことも寂しい。日本人はやらなきゃいけないにとらわれすぎているのかな。And other comments saying that, you know, the fact that we want to study or we want to learn itself is a beautiful thing, but somehow it shifts to that I should do or I have to do. And that's quite a sad thing. And then perhaps, you know, in Japan, perceived that way, that this is something that we should do. I think that happens because as adults fail to show the enjoyment of learning early stage in their life, right? I think that is a huge reason. So they don't feel like it's the right. It's more about obligation. だから私が今言ったのは、すごく小さい時にその学ぶって知るって面白いな、学ぶって面白いな、もっと知りたいなっていう好奇心みたいなのを私たちの大人が一生懸命やったとしたら、多分学ぶってこと自体に苦手意識は持たないだろうし、それどころかそれが学ぶという権利っていうことを体で子供は知っていくと思う。僕には権利がありますなんて子供はもちろんいないけど、それを体で知っていくと思うの、子供は。だけどこうしなさいああしなさいで育ってた場合には、やっぱり義務感みたいなのが子供の中に残ると思うんだよね。つまり勉強はつまらない、勉強は難しい、勉強は私には僕には向いてないっていうのをすごいもう小さい7歳とかから言い始める子はたくさんいるんだよね。So I think it goes down to how us adults introduce them the enjoyment of learning from really early age, like what you're doing, Ben. You know, let them discuss what their thoughts are from 4, 5 years old. That's really early, you know, but they can. Yeah.
that's the challenge, I guess. That's why people do it. But it's, so, you know, sometimes it's like I've had lessons where it's like we were planting sunflowers or something, and I had bought like a big tray of dirt, sunflowers and the wooden thing, and they just didn't like it and didn't enjoy it. And in my head, I was like, they'll love it. We'll talk about the sunflower and how big it gets, and everyone will have like their own sunflowers will be this big or very big. And sometimes it's just not fun. It's just, you have an idea, this will be amazing, but sometimes it's not, it just doesn't work. And I remember feeling like, oh man, like why? Like I thought this would be so fun, but you know, kids don't always like things that you think. Oh, of course not. Like. So it's trial and error. Yeah. 難しいよね。まあそうですね。それはまあ本当に試行錯誤っていうか、ベンさんでも試行錯誤していて、例えばこのベンさんの頭の中ではひまわりの種を植えて植えることを授業に持ってきて、でね、土も用意して、あとこうプランターも用意したんだけど、そこでベンさんの頭の中では子どもたちがすごい喜んでくれるだろうと。ひまわりがどのぐらい大きく育つのかっていうことを考えたりとかでワクワクしてたんだけど、子どもの反応がいまいちで、なんかそれもちょっとあるよね。なかなか響かなかったっていう経験もあるそうです。So I feel that from today's conversation, I feel that what's important here is for us adults to understand that children have rights to learn. It's their rights, you know. So for that, what can we do? You know, it's not for the children to know what their rights are. Not so much about that, but for us to know that they have rights. That's my conclusion for the day. And also, I think we need to acknowledge that there is no answer that we have to get it. It's more about finding answer within. そう、まあ、ボディシナジー、クリエイティブキッズアカデミーでもずっと言ってるんですけれど、やっぱりそこに答え合わせをするんじゃなくて、自分の答えを見つけなきゃいけないんだっていうところにシフトしていくと、もっと学びが楽しくなる気がするんだよね。あとはね、今日私が今言ったのは、今日は権利について話しましょうって言って集まったわけだけれども、やっぱ権利って子供が僕には私には権利があるって知るためにやるっていうよりも、大人側が子供には学ぶ権利があるって知っているってことが大事なんじゃないかと思うの。で、それ彼らには学ぶ権利があるんだっていう見方にシフトした途端に、多分かける声も提示するものも変わってくると思うんだよね。でも教えなきゃいけないから教えるってこっちも教えてるとさ、こっちも必死になるじゃん。覚えろみたいな。だけど彼らには学ぶ権利があるんだとすると、じゃあそれをどう起こすかっていうこっちもクリエイティブにならなきゃいけないから、いろんなやり方をやると思うのよ。だからなんかこれはもっと大人が知っていなきゃいけないことなのかなっていうのが今日の私の気づきです。例えばアッキーが漢字やりたくないって言ったときに、どういうふうにして、それはとても難しいところなんですけど、今。でもね、彼には宇宙飛行士になりたいっていう夢が今出てきてるのね。で、だから例えばもうすごい遠回りだけれども、科学未来館に連れてったりとかして、じゃあ宇宙飛行士になるにはどうしたらいいんだろうっていうのを調べてる。そうすると、もう英語当たり前で、ロシア語も最近は当たり前らしいとか、自然科学系の大学を出ていれば、ジャンルは何であれいいらしいとか、例えば1個じゃなくて2個3個ぐらい組み合わせがあると宇宙飛行士になりやすいらしいとか調べてんの。そうすると漢字読めないとまずいよねとかさ、英語もできないとまずいよね、算数絶対大事だよねみたいになると、よっしゃーみたいな感じでやる。なるほど、そっかそっか。コミュニケーションもあるね。コミュニケーションもあるもんね。そう。
でも難しいよ、やっぱりね。子供になんで漢字をやるのかっていうのはさ、本が読めるようになるよねとかさ、表現力があるよねなんて言ったってさ、先が見えないし、そんな抽象的なことを子供は言われても。そこでこう宇宙飛行士になるって夢がこうあるのがやっぱりいいね。ゴールが見えてると、すごくこう、ゴールがなきゃいけないもんね、どこにもね。なんかプラクティカリティとつながってないと頑張れない。実用性とつながってないと。でもそれ大人になってもそうじゃない？そうだよ。だからなんかそれが結構さ、教育改革が起きて、もっとこう実用性のあるものを教えるみたいな方向に行きつつはあるんだけどね、日本のものは。It's 10 o'clock. Yes. お疲れ様でした。みんな。お疲れ様です。お疲れ様でした。Wow, it went many places. So We have one more question there. we have a big question that came. Not a big question, but someone texted us last week saying she wanted to know more about the what was that? 7 fields that you Yes. Oh, seven yes. areas of areas. learning. 7 areas of learning within earliest foundation stage. それです。その子供、年中さん、日本でいう年中さんから始まる、その学校準備期間みたいなところで、それがベンさんが教えている子供たちなんだけれども、7領域を抑えて教えるんだっていう話がありました。それについてもっと知りたいですっていうご意見がいくつか来ているし、私自身も知りたいので、Are you happy to come and talk with us again next week, or are you sick of it? No, About 7 areas. It's okay. It's fine. It just, when we're talking about learning and things, it's just making me, realize that I usually have my Japanese lesson, but I've had to cancel it recently. I've just been very busy, but that's a good example because I know why I need to study, and when I hear you talk, I think, oh God, I need to study more. But I know the benefit. I understand what the benefit is and why, practically why. But children don't understand that. You know what I mean? So with children, you're like, right, phonics, maths, come on, like we need to, let's go. But they don't know why they're doing it. You're just telling them they need to do it, and that's the hard thing. So it's like, as adults, we know why we want to do something. Like, for example, like I remember, I know, Takeshi, you work with older children, and I've worked with high schoolers, and it was really difficult, like getting them to do work. And I remember saying to a girl, like, why do people go to a gym to pick up a weight and put it down? Like, what's the point in doing, like, picking up a weight and putting it down? Why? It doesn't do anything, like you pick it up, do this, and then put it down. And then this, it's exercise. And it's like, right, okay, so learning things we don't know, we can't see the benefit, is exercising your brain, isn't it? So yeah, so that reminds me I need to study more. But yes, absolutely, I'd love to, if I can help or contribute, that's absolutely fine. Brilliant. I mean, if we can hear more about the 7 areas that you must cover. It's called Development Matters. Development Matters. That's the whole thing. なんて言ったらいい? Development matters. Yeah, so there's 7 areas. So that's the whole thing that we 発達は重要であるっていうことだよね。で、7つのエリアを抑えながら1つのことを勉強するっていうのを数週間前にお話ししてくれたんですが、なんかそのあたりの話をもうちょっとプラクティカルに、実際何をやってるのかのお話をしていただくと、また日本の教育とイギリスの教育の違いがもうちょっとこう実践的なレベルで見ていけるかなと思うので、そういうちょっと実践的レベルにまた落とし込んでいけたらなと思います。そうですね。ね、今日はちょっと
the theme was too big, but Yeah, I think it was we quite did well. heavy, but yeah, I think so too. You know, this is not about us having the answer. You know, it's more about sharing thoughts. So, Well, that's okay. I think this is just my opinion. I don't know if this is a fact, but we look at, you know, global, is it like, what do I want to say? Like grades. So English European countries look at like Japan, Singapore, Hong Kong, China. Oh, they're so clever. We need to like hurry up. We need, like, they're so clever. So we need to start early, and we need to get clever like them. They're so clever. So that's not fact. That's like what we kind of think is happening. That's why we're starting so early. Is to like, we need to catch up. They're so clever. Yeah. So. わあ、そっか、そうなんだ。イギリスとかヨーロッパでは、やっぱりこう日本だったりシンガポールだったりとか、あと、中国、っていう、その子供たちは割とこう早期から学習を始めていて、頭がいいからそこに見習って、ヨーロッパでもイギリスも早くから始めなきゃっていう動きがあるそうです。ね、世界標準に追いつかないとみたいなね。そうそうそう。まあ、ないものねだりっていうのもあると思うけどね、きっとね。なんか、やっぱり、maybe, you know, the neighborhood garden looks green. I don't know what's the saying. Yeah. I completely agree. That's exactly right. But yeah. Anyway, yeah. But check out Development Matters, and the statements is like I can. So at the end of the reception year, you want children to do all the statements. So every single one. That's the idea. So you want them to say that I can paint a picture of my family. I can understand that when I add things, I get more. And I understand that when I subtract, I get less. So it's just like things that you can do. But I'm happy to talk about that more if you ever want to talk about it. Yeah, could you talk more on a practical level next week, perhaps? You know, like for example, what you actually worked with your kids and how their reaction was, and you know, what you talked about, what they said, what they did. That would be fantastic. Sure. じゃあ来週はそのDevelopment Matters っていう発達は重要であるっていう7領域についてベンさんに話していただきます。で、その中でベンさんが実践的にどういう声かけをしたのかとか、どういうふうな何かこうエピソードがあるのかっていうこともシェアしてもらいながら、もっともっと実践に根ざしたものを来週は話していただく予定です。はい、できる。はい、できます。Yes, yeah, that's right. I can. できます。Yes, I can. Yeah. Okay. Thank you, guys. 皆様。ありがとうございました。はい。Thank you very much. ありがとうございます。来てくださった皆さん、ありがとうございました。また来週お会いいたしましょう。Bye. Bye. Thank you. Thank you. Bye. Bye bye.